Ndiyilaa ntwana ethetha isiXhosa kodwa libhulu, kodwa libhulu. Ndiyityani indoda yomXhosa, ndiyibakhulu, ndiyibakhulu. Drip yam yachitheka, igcwele kakhulu. Nale drip yayililifa likatamkhulu. Isendleleni to the riches, to the riches. I ain't like all these other niggas. I do my shit. Hayi, oh, bhuti. Unokusalele kaloku. Ayibo. Sis. Ube kwintoni apha? Kaloku nawe, bhuti omdala. Okay, masiqale kanje yonke le nto. Molo, Miss Vela. Ndingamnceda ngantoni apha ekhaya namhlanje? Oya, Mr Vela. Masibe sengibuyele ekhaya futhi. Xokela ntoni, Lilitha? And uyayazi into yobana ndiyayazi uba uyaxoka. Hayi bo, bhuti, ndingaxokela ntoni ngaloo nto? Lilitha, ugqithiwe esikolweni? Ngoba ezi story zakho zokuthi hayi besendikhumbule ekhaya already andisithengi tu. More especially sivela kumntu obelapha kule nyanga egqithileyo. Okay. Mandithethe inyani. Ndilule esikolweni, so ndasuspendwa ke. Apha ekhaya ke ndibuyele uba ndizolinda usuku lwam le-disciplinary hearing. Alright. So, ngubani oqale ifight? Nguwe, andithi? Ewe. Khe ndingayothuki nale nto. So, ulwe nomjito okanye netsheri? Hayi bo, bhuti, ibalulekile Phendula naloo nto. umbuzo wam, Lilitha. Yintombazana futhi ke laa njakazi indiprovokile, so bendizidifenda ke nam. Owokugqibela, ngubani owina ifight, nguwe okanye yilaa njakazi? Lilitha. Jonga ke, mamela. Fika napha kum lingatshonanga ilanga lanamhlanje. Abanye bakholwa ndim. Qhawe. Ngawudlula ngapha, mfo wami, phambi kokuyibheka esikolweni. Okay, Dad. Molweni, tata. Yes, boy. Utata, ngabe ndize nto? Cela ke sihlale phansi kancinci, mfo wami. Andizokulibazisa nokho. Okay. Yes. Khawutsho, Qhawe, mfo wami. Ingaba ndingutata ombi apha kuni, bantwana bam? Hayi tata, utata ombi wena. Ndicela uthethe inyani, mfo wami. Into yoba undenze ndizive ndingathi ndilungile noba ndilunganga ayizunceda loo nto. Ewe tata, ndithetha inyani. Yima tata, iqhamuka phi kona yonke le nto? Yazi, mfo wam, amazwi athethwa ngumntakwenu xa ndandimsusa apha ndifuna uba makayofunda eDurban, xa ezongena nje eteksini, asatsho kabuhlungu apha entloko kum lawo mazwi. Jonga tata, cela uziblame ngayo yonke le nto ngoba wena wenza into ibingenziwa nongomphi na umzali for ukhusela umntwana wakhe. Yazi ingxaki wena, mfo wam, yena akandiboni ngolu hlobo uthetha ngalo. Uzibonela nje isilwanyana apha kum. Into iyamnyanzelisa uba makalishiye ikhaya ayohlala kude le kunye nekhaya. Cela uziworrise tata, uhlumela. Uhlumela uzoba right, uzobona nawe. Oh, by the way, apha ndazala ingcali yezengqondo ne. Hayi tata, zawuzala ingcali yengqondo, azala ugqirha. Dr Hopo ne. Injalo. Tata, khawundixelele. Ingaba iphela nini leave yakho? Ngoba ndiyabona nawe ngoba solixesha wabuya apha ekhaya. Oh, i-leave boy, jonga mfo wam, into ye-leave yam, yabona umphathi wam uthe make ndizihlale lapha ekhaya ndenze yonke into endifuna ukuyenza. Nyhani? Njengoba ndikuxelela. Oh, shuthi umphathi wakho ngumntu olungileyo ne? Oh, hayi ke kweli cala mfo wam, ayiyo urayithi kakhulu. Hayi ndiyakuva. Mandihambe ngoku, ndiyabona ixesha selimkile. Mfana wam, ube nemini emnandi esigele. Yewe, lesigubhe sabokleva, lesigubhe samapantsula, lesigubhe sabokleva. Hayibo bafo, weza wedwa, uphi uRazer? Hayi uRazer khona apho sethe shwi khona. But uyabona. Alright, ugrand kodwa. Ndigrand mfethu. But ndiye ndathi ngqa xa ndibona ikholi yakho. Emveni kwendlela owasitrita ngayo mhla sasilapha noRazer. Oh hayi, ndicinga uba fama kwakuyinto eyayibalulekile into yobana ndiyenze ke leya ngelaa xesha. Ngenxa yendlela nani enanindiphethe ngayo. Ngoku ke ndandize kunizocela uncedo kuqala unyaka. Kodwa ndiyaxolisela loo nto. NeBhayibhile iyatsho mos into yobana musa ukubuyisela okubi ngokubi, andithi? SK, sukushona le nale. Ndibekwa yintoni la? Oh, so wena ngula majita athi masiye straight to the business. Ndiyayithanda ke leyo ngawe. Ndike ndahlala ndake ndayicingisisa laa offer nanithetha ngayo. And? Ndingatsho ndithi i-offer yenu inako ukundilinga wena kancinci. Kodwa ke ukhona nje umsebenzi endifuna niqale ndenzele wona ngaphambi kobana ndibe ndiyayamkela ukuba ngaba lo msebenzi niwenze waba yimpumelelo. Ntoni le? Ndifuna nindile kuZolisa Mbixane nimenze avume into yobana ndikline imali yam phaa kulaa construction company yakhe. Ukline imali as in like i-money laundering? Ndive kakuhle Mr Mthimde. Yazi emveni kokubana ndiyekile usebenzisana nani ndenze imali eninzi gqithi nezinye ii-clients. So yinto likwenze waye kusebenza nozibhizinesi ubuklina imali yakho kuso? Bendicinga fama uhlikihlile Mr Mthimde. Andizokwazi kaloku ukuthatha imali yam ndiyifake kwikhampani eyi-one. Yiriski leyo. Ndifuna ukufumana ezinye ii-companies apho ndizofaka khona imali yam. Yima. Yinto likwenza ucinga ufana uba uZolisa uzovuma xa ngabe ethetha nathi? Because uZolisa usibheke njenge-enemies. Andazi. Futhi I don't care. Kodwa into endiqiniseke ngayo kukubana nina ukuba ngaba nisafuna usebenzana nam nizokwenza sure into yobana uZolisa Mbixane uyavuma. Yonke into seyisezandleni zenu ke ngoku bafana bam. Uvala umnyango xa uphuma. Ngena kuvuliwe. Molo sithando sam. Uphi? Uphi ubani? Izithandwa zakho ubulisa kuso. Hey, hayibo isithandwa sam nguwe Sipho nawe yaya loo nto ifundile. Hayi noba ndiyathestwa apha. Jonga sithandwa sam. Cela uxolise yinto endikwenze yona uba ndikushiye kunyaka ophelileyo. And njengoba ndibuyile ngoku, ndibuyele uba silungise i-relationship yethu, siphinde sibe rayithi kwakhona. Hayi noba ijoke ephambeneyo le. Kanti ke sithandwa sam ayojoke ephambeleyo le ndiyakuthanda. Lilitha, cela uphume. Andivanga uthini? Ndingingizile Lilitha. Ndithe ndicela uhambe ngoku. Njengelanga liphuma empumalanga, ngibazwile bekhuluma. Yazi baby, abantu abasijongileyo naba bazibuza uba ikhehlekazi litheni le nto leyo. Kanti ke khululeka, sithandwa sam. Ubona mna andidingi wamvume mntu uba ndithandane nobani, ndingathandani nobani. Ubona ke baby, ndikuthandela loo nto. Uyindoda yokwenene nyhani. And ke baby, yazi into, bavele usiza abantu banomona le relationship yethu. Ininzi into abasawuyibona apha. Uthetha uthini ke ngoku, baby? Chaza uba ndicinga ukukhupha sihambe siye ekidini okanye senze ipicnic. Inoba ke ngoku baby, into yanini le? Andiyazi, andikaqiniseki. Maybe next week or next month, I'm not sure. Okay, sithembe ke baby uba awudlali ngam. Hayibo, ndingadlala kanjani ngumntu ondithwele kamnandi kangaka ebusuku? Xa suka wethu wandile, khawuyeke. Ndiyexoka? Hatshi, ndiyaxoka. Eyi baby, sambe suhamba futhi. Nje ke ngoku sendifutshane endlini. Enkosi. Bye bye, baby. Okay, baby. What you doing there? Mna ndisendleleni. I be on my way. What you doing there? Mna ndisendleleni. I be on my way. What you doing? Lilitha vele, ndithe phuma ekhaya and andizuziphinda. Ndithi ndiyenzele ntoni loo nto, Siphosethu Umxenge? Ndithi ndihambele ntoni apha ndingakayifumani into endiyizeleyo? Ndizele uxolo lwakho apha, khumbula. And andikakuva usithi Lilitha vela, ndiyakuxelela. Usisithulu okanye ndithatha kade? Ndithe phuma ngoba khona nto ndifuna ukudibanisa nawe mna. Kona khawundixelele, uphi laa taxi driver wakho ebhongo? Oh, ndilibele. Ufumane igqiyazana elitsha ne elizom-entertaina ngokwaqhubayo. Shame. Inkukhu isika umlomo ngoku. Jonga Lilitha. Sokucela le nto okokugqibela. Phuma ekhaya. Hayi bo, yena boy. Hey! Hayi sana. Yini ntombi? Ubukade uphi? Kunini sikukhumbula noSipho? Andithi Sipho? Ila. Phuma. Hayi ke ntombi, sokubona ngomso. Hayibo Sipho, yintoni ingxaki yakho? Uthetha ukuthini, Dabs, xa usithi yinto ingxaki yam? Hayibo, umbona umntana ubuyazisola, uzoxolisa ngayo yonke into oyenzileyo. Uzenza ngathi zange wona apha emhlabeni wena. Oh, uthatha isayidi lakhe ne? Ayikho ngokuthatha icala le nto, Sipho. Ingokukufundisa ubana wonke umntu apha ebomini uyayideserve i-second chance. Ubhelekazi undixelele yonke into akwenze yona uLilitha. Uyaxolisa ke ngoku. Ufuna aphinda abuyise ixesha emva? Dabs, laa mntu wandiphula intliziyo kakhulu. Ngendlela yoba ndingandikwazi nokuchaza apha kuwe. Mtshana, ndiyayiqonda loo nto. Kodwa what if uxolisa nyhani and ufuna ukukhombisa indlela akuthanda ngayo? Jonga mtshana, andikuxeleli uba phila kanjani ubomi bakho. Kodwa ndicela uyicingisise le nto phambi kokuba uphulukane nayo unaphakade. Ndiyacela. Ezulwini kulawula wena. Oh, what a day. Oh, konza namhlanje. Ha, ibifutha. Oh, Molweni tata. Molo nyana. Ibinjani xa namhlanje? Yho, yabona nyana, icala namhlanje ibifutha ngamalanga. Wena mamakho? Hayi shame. Hayi, niphosile. Wapho ujita yoba ndiyicawe, ufuna ndiye esikolweni. Ewe, ngoba lo icawe nto kusiya abantu abadala qha namhlanje. Wena ecaweni uzoya ngecawe xa kusiya wonke umntu. Tata, umama uzobuyela inyanga njengangabuyanga le ipheli lam. Nyana, ngelishwa mani, umama wakho azukwazi ukubuya nawo lena inyanga. Ingxabana emsebenzini wabo bamaxhaphetshu kakhulu ngoku. Okay. Andibulise usapho lonke xana. Hayibo, Mr. Wapho, molo nakuwe. Enzo, khawuye baye. Endlini yakho uyotshintsha uniform, ndifuna uthetha notata qha. Okay. Ayo, Braden, bewayintoni apha namhlanje? Yazi yona Menziwa, mandike ngqo apho kufele khona ithiwa. Yabubona ubusuku banamhlanje ngo-10 p.m., yimini yesiganeko esikhulu. Hayi, uthetha uthini xa usithi yimini yesiganeko esikhulu? Uyambona uAvuyile Dabi, yimini yokugwetywa kwakhe namhlanje. Hayibo, njani, Braden? Sendisho nokuthi uba ndiyavuma kuwe. Qha into ndayitsho kuwe, ndathi zophinde ndiyityela amathambo engqondo yonke le nto. Zange nditsho uba ndiyavuma. Emanjongo, nam andizelanga loo nto apha yoba uvuma okanye ungavumi, ngoba le nto izokwenzeka ukhona okanye ungekho. Into endiyizele apha kukuzokunika ithuba lokugqibela loba uthathe isigqibo. Kodwa eBraden, befana uba uyayiqondisisa into yobana ayikho lula kum yonke le nto. Sentsho umzekelo, ngondivele enkonzweni apho bendishumayeza abantu khona uba hayi, mabaye kukona, kodwa jonga mna ngoku sekushiyeke kangaka uba ndenze enye yezono ezingaxolekiyo tu. Well, ndiyakuva, Menziwa, futhi ke ndiyasihlonipha isigqibo sakho, kodwa ke into endiyivuyelayo into yoba impendulo ebendiyizele apha ndiyifumene. Sale kakuhle, Mr Mxange. Kulungile, ndiyavuma. Uqinisekile? Ewe, ndiqinisekile kakhulu futhi. Yabona, wavele dabi sendivise intlungu engathethekiyo mna nosapho lwam, so if umngcwabe ephila yona ndlela yokuqinisekisa into yobana uyawahlawulela amatyala wakhe, then Braden, mayenzeke intando yakho. Ndiyathetha ke ngoku. Mayifela nje. Yeah. I'm on my way to the top, lavumisa makho ndavele TV. I'm in kudala nizama, behleka besithi uweke kwedini. Azange. So mfethu, xa uthi uRazer akabuya apha beyekhona? Akabuyi, mfethu. Okay mfethu, mandiqale ekuqaleni le nto. Ndixolise ngoba ndife ndihambe nje phakathi kwee-plans zethu ezasinazo. Khona into endifuna ngamandla kwelaa cala laseKapa. So xa uthi kwinto ekufuna ngamandla, uchaza uBhelekazi? Hayi, but naye laso sendakwazi umbona uba nikwelaa cala. Ndiyabona. Ya ke mfethu, ndiphathele iindaba ezimnandi apha. Ibhaya yethu ngayisadingi imoto eziyi-5, idinga eziyi-6. Oh. Ya ke, into endifuna sifokase kuyo elandelayo indawo ezothatha kuyo ezi moto. Yem, phambi uqhubeka, kho into endifuna ukuxelela yona. Ntoni le? Ngexesha ubuseKapa siye sahamba noRacer, saya pha ku-SK, samcela abe libhaya le. Hayi bo mfethu, niyenza kanjani loo nto, kuba niyazi uba siyasebenzisana no-SK? Ubufuna sithini, mfethu? Because icontact yakhe bisithi ayizosebenzisana nathi if awukho lapha, so xa uxakekile wenza nantoni na. So ngamanye amazwi niyenzele le gig? Hayi, u-SK uthe izasebenze nathi, funeka siyewuzolisa, siyomconvince uba ufuna uklina imali laa construction company yakhe. Ah, there's no way uzolisa ngayivuma loo nto. Uvumile? Asikayi, bro. Kusho ukuthi ininzi into eyenzekile kwenzeka apha. Yazi uba yintoni, masithethe ngendlela nokwilift, khona apho ndifuna uphuthuma khona. Chini undenza ntoni? Ngoba ngihlala ngiphethe ikoni, impilo asiyizoni kodwa imali asiyiboni ya mphume zikiziki nami, khathele ukubona amaqhawe fela phambi kwami, zosuka isiphithiphithi la ezinye zinomona. Kutsho umntu ongalasti ne-2 weeks emjolweni. Excuse me? Excuse me my foot. Ndidikiwe nguSipho ohlala undijaja every day. Ndixelele bapholile ithi, oh, ndilibele, wathathwa ngutaxi driver. Khawufane ucinge, taxi driver. Jeez, Sipho. Oh, kulungile. Hi Lita. Jonga sithando sam. Ndiyazi into boyfriend right for wena. Kodwa ndiyakuthanda and ndiyakukhumbula kakhulu futhi. Bengicela ungandishiyi. Ubomi bam abuyonto ngaphandle kwakho. Baby, sele ulibele ngeplans esinazo for ifuture yethu. The vacation to Cape Town and Zanzibar. Ndifuna wazi uba sele ndikulungele kokuxolela oku for unditshithela ngala taxi driver. Cela ubuyele kum xa ufumana loo myalezo. Right down to Danazi. They found out. Phambaniswa abantwana. Ufunani kule nto? Uphi umkhulwa wakho? Andimazi uba uye wayaphi kuba ngoba eCape Town. Usazi ngento yoba seKapa kwale ndoda? Ndingasikwanto. Wena uthini? Bavule edabeni eCape Town. Ebekule nyanga iphelileyo. Ke ngoku ufuna ntoni apha? Kwenzeka ntoni endlini yakho? Ndilapha kuba ebengekho ngoba eseCape Town. Damn it. Anto Brateni, asintethe. Siyishiye le nto. Khona ukuze uyi-one man zathi. Jonga wena, sithenge. Khamisa. Mamela apha. Kwalinga kwethini wayithi vu. Nokubani yonke into yenzeka apha kolu rhatya. Ndizokufuna mfana wam. Ndizokufumana. Unqunqe. Ndikwenza iphisi. Yondla izinja zam. Ingaba ndiyavakala? Ha? That's my boy.